Langroi Keridam ahan si chutun po pinikejo atu dupik anju local ok person helobon jodi parke hanjang gemi pen cholong po jo pare mo an le chitong thone. Hello everyone, ju non bangke class dam langpu pare hedi patu we bangke hedi arwe kithi thusi pumma se nili tumarong hedi lapu nili papir the he mane nili papir the mane nili tum anat anbon lahiri ri angkang an hedi arwe the pik an la bangke nili tu hemte hedi hemar lu on the lang side de lo pare patu we jupang thang lang ki hum lo hedi surya phobak do ol hedi ki hum he pare non bangke hem lom ta jupo masi tingan ta jaka hem ke oilab niliam paklang pon po hedi tam mir da jo so mir tam anta hedi pon tab lom pare ho dagari bidiam acting da hedi oi wang sa lo jo pare lapu ki chithanam nilo ini da kheng no puthak lo mati lapu mir na bang ta jupo masiat lo non ta arwi ki jai son jo to mon hedi to mon si pumat lo jo to mon do wir sel nang thai di rasta mi krep dupsi punu bang ke peni lok lo bon jo sa theng pi tu wi ke krep polo hu rasta mi sa ju lo ola lo nili tum ke hedi orong si do mati di to war sita me e nili tu hem ke hedi hidia rai lo mati di po hedi to war sita me hedi henu pik an nili paklang po hedi nili to maro to war hedi la lo paklang pon po den te ho pia class lo cholo choi ching ne hing la ne blogs bonai dam bom ma lai ne ching ne gan lok le đi start son phải này đâm bồn nè pika ơi tu lang thay tu rong tu vai son lo đứa là giờ giờ pi bên trong lọt rồi đi start son phải hi đi tu mà rong ke mi pik đứa mà nè pula rong ni tung ke rong si do ma didi amasti kalita long lady o lo no mangke hemang chile to elojo hemang le at pen o pulo non kani kang sam thulo pamo pen tishon than la hedi tishon than pen jut elo ampar ke non bangke pinong wi phan han chutun thu polo asipader di pin pen non bangke nili han tu nampo alamang ke pini ke hedi hanjang ke misi chutun jipu hema sor hedi hanjang wan tang ho hanjang ke mi la pen ke pini ke okri dun dhola hema sor ba hedi pamo school suti de pen la okri dam dam ju hedi nili tishon thane seke alambang ke ma ijon vet thoki long ta hedi nili tumna ke langroi te bok pik mati di amasino me okari bang chi hung pi an lo hono lom he okari bang du sitame o hem sor bang ke o ijon vet thon ke long hedi kiri ke du uta he hedi chi thak de lobon amasi ijon vet siwa sitame la ijon vet sitame hanjang bang si chutun pon popoyal hedi la si nangli tum phan tame o nang ser pon po la pen ke nili non baklang pon ipon te nili nang pader dipin ben nili hantu nang ponte mo ala chitong thulo na ola lo hanjang bangke la hen lo jo apar ke non nili intu pon popujal hedi mane baba ha chitame dokongna pasine pulang pon bom lo jo ampar ke non bangke champon thula ola hen lo jo ok bangke ke long bangke hedi ijon ve jo sitame la ijon ve sitame hedi ola phek en pon populo aphek sitame thu piglo la notun ok hedi la sinon bangke la sitame ing thu det popujalo amasia phek en lo langtha jo athu ki ong hedi li reset loker ok son hen lo bondi la lo la pu bangke harsun ke lok ba hedi pupaler pon si jogdun lo jo pias la hedi pare berikman lansik ing thu pon po la bangke parke binang wike hanjang gini han cholong po ke cham lok lo jo hanjang pen local lang ok cholong po jo nutu na ok aphek kan kilo asun kilo dolo berikman dolo pare loke lo pare ing thu gam po thu pik po lage ola lo heweng pon elo jo nombang ke hilong ke jok thule hedi ampar ke ki upsi tun po pujal hedi masi sabso lang dong pon lo kela ok jodi hem sorwan hedi nutu na ok ho masi nombang ke upset ok ya ola sama ok hedi mane ki upsi chome
mane ki upsia test doyal heti athu ge dolo mane bhaji lo bote test bang kom hor re po pajal hedi ama si nempo si jok set po pajal hedi ama si non bang ke kak lok lok lo jo si harsun ki lok hansu ki tok tang tame jok don lo lapen ke ingti tame jok don lo jo ampar ke nempo si tame jok don lo samos si mo hedi ampar ke lapu mis tu pojo talon te kak lok lo lapen ke men lo jo oksitame men lo parke men ong te ingjil re pumati asi la an pensi choklo jo oksitame men lo chumi pik poyodi dog pipos to oke notuna oke hedi lalo pinong wi ahan la lake lalon te pinia blogs ke lan sinili intoni kapo mo next le chitong thulo nangante kado wi pansitame bye bye.